years old, from Barangay Palma. Binibini number 13 measures 32, 26, 37. Once again, Binibini number 13, Jennifer L. Manolas. Ladies and gentlemen, the final batch of our lovely Binibinis.